Daytan kaka? Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O Daytan kaka? Naimbag nga oras tayamin, papagayam, agyaman kami iti ayatyo, amang tartarabay karagiti drama mi, dito'y channel at Jor Drama Tips TV. Ket ita, adto'y iti pakasaritaan anapauluan, agkuranto ngakman mait, dito'y drama tayo, unay daytan kaka, apay dagita ay ayam ti ubing lilya. Agkaragatang kakaragita. Ay na, Benedict lakay, di mong dildilawan. Ta saan apara ubing dagita? Saan ngay ayam? Ikapot ko iti bagik. Unay daytan kaka. Pagbalbalinem la abagtit ti bagbagim. Saan abinabagtit daytoy lakay? Nudikot na disinti abambanag. Nadisintikat daytan. Kasla kalakayaw, anapun no iti bitin-bitin na. Kasla Christmas tree. Nilakay met. Kastoy at talaga ti mangup opisina. Arkusan ti bagbagi, tapno nasaya at ti buya. Kasapulan ay ang arkusan ti bagi. Kawamot Ninana bebang tupay. Kat napunno iti kurkurantong ti bagina. Inabak na pa'y ti teenager. Inabak na pa'y dagiti mangup opisina akas kanyak. Un atabak ng dayjay, dun niya, adaw ti kwartana. Apay bak nang laeng tadakarbengan na amangar ko si ti bagina? Unay daytan kaka? Anak, kas kalaubay nga agpurpursila si ti kakasta. Ni tatangmet, inuugma. Ay nalilya anak, isturbo na kita nga ikapkapot mo iti bagbagay. Manipod tok-tok, agpababa, ada arkos na. Kastoy kami iji opisina tatang. Alangan mo ta saan nakatumulad. Di pa'y katsya kung tinagmukhang mo talang, akaslawan ang muna iti lubong nukwan. Ay, sana dayta ti pakakitaan ti addaam muna. Nagiti simple ti makuna nga addaam muna, wano ado ti amuna. Ado la amin mo tatang, unay daytan? Ibagbagaklaeng anak, kaysa sabali at tao ti mangdilaw ken kay tiliklikram. Bayan nyo dagita tatang, basta di dalakit di iparupa kanyak, okay laeng. Ay, unay daytan kaka. Di bali, ani bakit bebang, na manipod pa'y ubing kat naruwaman iti korkoran taong, uno borbor loloy. Dahil di baby nga men, kat tila iput-putipot na iti ima kadatakyang na. Ada ka talay. Ada ka sinulin, ada ka alanot, kanda dumapay. Ay unay mo tuntalanot lakay. Kaslalanot mat di makitkitak, ay kabkabil na iti pungapungwan ti ima na. Kas kanagalot ti saka na kasla asaw. Ay unay daytan kaka. Kasla kumakayarigan na ti angklet dayjay, no itan apanawan. Wan nga raw. Aging ka nagbalasang ket adumanay na kurkuran taong tinakabitin iti bagbagina. Di kolores kas kada balitaw. Enton kwan, hinold up damit tayo na kas ka ni Marlita. Ay, sa bagay, saan mo't kit di hold upon ti anak ta? Ta kasla ay ayam laeng mo, dagiti ikurkurantong na iti bagbagina. Wan mat kit di ag makapasikor. Lukit kita, ket kasla mabanog lagi ti matak. Ayunay daytan kaka. Ay na bakit? Sabali mo na nakurkurantong tinsuot mo anapan ng opisina. Kasta talaga lakay, amumutan, adda uso, apag titinuladan. Numadlaw da ngagtutulad ka, kababain. Awan ti rumba nga pagbainak? Tasaan adakas ti tultuladat no kas pangarigan. Amin matatao dito'y lubong, kat ad titinulad. Oray madre, kada relihiyo sa ababae, babakat, kat nakarkaro dan sapay mo't at tumulad.
Unay daytan kaka. Iraman mo pa'y mat nagiti holy at tao. Ammom, Benedict lakay, awan ti pilpil yun ti panagar ko si ti bagi. Lalaki man nguno babae, religyoso man nguno saan, sairo man nguno santa, agaramat dalakta iti kurkurantong, wenno arkos, wenno burluloy, wenno bitin, wenno anyapay dita, ti awag na. Unay daytan kaka. Lay, nagmayat mo ten na sumilsilap iti imam Lilia anak. Napintas ka dia talaga tatang? Mayat mayt, balitok sa apuro na ita. Pudno ti kunayo tatang. Nangina ti balita kita apanaway. Pudno na ita tatang. Manungay na ita. 50,000 tatang. Puunay na nakaw, kaamak. Maamak kayo, ama hold apak. Kaamak ti presyo na. Diyay to pa'y 5,000. Kit nakadakdakkel una yan a presyo ti alahas para kanyak. Dahil tanto lakit din. Noong gatang mo iti yero ka na plywood, di ada kumapare ti kusina. Ay natatang aya. Nagsayatan ti atap ti kusina kadaban nyo. Di talaang matruar, uno balkon ti kurang. Ngam adan tulad taa. Di kay agapura. Ngam sayang anak kao. 50,000. Agasam ka data. Nagadaw na makan ka ng gamit. Ay natatang, saan la amakan ti kasapulan ti bagi? Kasapulan mat, dagiti makuna akurkuran tong uno arkos. Lalakin to pa'y kat agsingsing, agaritos, agbracelet, agkwintas, babaeng to laki din ti saan? Ay, ulay daytan kaka. Barok, dilawam mo't ani Lilia. Apay na nang? Iyibus nan samot ten ti sweldo na kadagiti alahas ngagkakangina. Agsusweldo ba? Ang mga naibagana pa ya bibiyang ti sweldo na. Saan mo't ngay ti dayta barok? Ngam kita umot tamangan mo't no malabsan na nga igatangan kadagiti awan sirsirbina ti sweldo na. Kasaritak to na nang, marang maawatan na tayo. Una dayta. Okay. Aday bagak, ngam di ka kumamasasair Anya ka di dayta lakay. Adamot kabarbaro nga alahas mo. Porselas kan singsing. Agtiterno dagito'y lakay. Kasta aya? Won. Kwa bakit? Manongay na kita? Sa anak nga gulbod ibagak tipod no. 50,000 amin na kita. Anya? Nagturad ka mo ton bakit? Kinapudno na, discounted na gito'y. 70,000 kuma. Ngam intadalatan kanya kiti 50,000 tapno suki dak kanon. No kasta, adda pa'y planom, agumatang. Enton mabayadak mo daytoy Inutang mo pa'y gayam. Kasano daytan bakit? No problem, taag susweldo akmat. Siyempre, pangayayok mo't iti bagik dagita Ta agrigrigat akmat iti trabaho. Kun may sa, nadawnak dagito yun iti 20,000. Hulugak mo't ten tinabatbati at 30,000. Nadagsan bakit? Kaano pa yung malpas mo ngay? Malpas within 3 months lakay. Ta sagti 10,000 ti hulog ko kada bulan. Ay, gusto ko mga rodan na ita bakit? Pangaasay mo. Unay na itang kaka. Nay, adaman rilumon abaraw, Lilia anak. Katno adda pa'y larilom, nangalakamanay. Masayangan nak ngamin iti daytoy tatang. Ta nakapimpintas a klase. Oray aglabaka, kadagdigo, saan aman ano. Oray pa'y aguperak ijay baybay. Iso anagmayat. May sang aminon daytoy, isungin nalakon Sigurado anangina day tata napintas gaya maklase. Kan madlaw may napintas. Gold-plated. Saan a plated daytoy tatang? Gold at talaga ti bracelet na. Kan brilyante at talaga dagiti bato iti uneg na. Ay, nanginalakit ni dayta anak. Husto kayo tatang. Ang mga 20,000 dayta. Anya 20,000?
May sala a brilyante a batuna aday ta 20,000. Manungay nga raw. 120,000 pesos, tatang. Anak, ikanak man iti dalam. Kasam, matali mo daw ako. Daytan nga arti, tatang. Ay, nalabos di asawa, Benedict Barok. Tunggal lakit ada kursunada nan, alaan na, uray utang, kenagngina. Ngun nga rod na nang. Sapay din na kaya't ti madildilaw. Naggubsang no madilaw. Mananggugura pa ya. Jakla kaya't nga agriri kami kat. Ngum abusada. Pudno day tananang. Anya nga ron taramidom ita. Nagtuso ang mga alay ti kakasta aggatad. Ay madamdama kidi ako insaldanan ti kararwada. Una day tan kaka. Agpangpangato day tabalor ti alahas na. Inton sumaruno, daytay 1 milyon nga alahasan ti utangan na. Ay, jak mati palubusan na kastananang. Iso nga itapay lang kat lapdakon. Kasaritak itinalapat. Ammong Lilia, ididamo ka nga gikability korkorantong ditabagim. Kasla ay ayam lang. Idikwan, alahas mutan anangina. Kan agpang pangina pa'y. Uray kumaano, sagdo 2,000 lang, uno 5,000. Nangina pa'y gayam kat dayta na presyo. Ita, naiturad mo, tinangalay ti 120,000 nga alahas. Investment lakay. Angam sana kasta ti kangina Presyo ti may sa kwarto daytan. Di nakman upayon, tadaditan. Alangan mo't nga isublik. Kasanon no, di mo mabayadan. Mabayadak taag-trabaho akmat. Isublim na ita. Anya? Dadaal ka din ti ulong Benedict. Natinagakon, kada aminan, isublik ki din. Sana balin tinag mo. Basta isublim. Taamok adi mo mabayadan da ita, ore agtipon pa iti sweldo ta. Saan asika ti mangisuro, nga oray niya pa iti bagbagam. Jak kayat ti may stress. Isong isublim. Awan panunot mo mat. Sikat awan panunot na. Addan kanyak, natinagakon, ipasublim ki din, no di kat dadaal ta ulong. Saan la aday ta ti paggastuan ta, nagadaw. Dakkala sawer day ta iti amin. Isong isublim. Tano saan? Di nakpangtaan, ta saan na kamabutang. Day ta apagan nayasam ti mang dadaal iti relasyon ta. Jak kayat ti umapapal kadagiti kaopisinaak. Kanjak kayat ti matagtagibasit. Takabailak mo ti kabailanda agatangan. Day ta kat ti kunak. Makikumpetensya ka nga oray di mo kabaalan. Kan saan nga alahas ti pangrukodan iti tao. No di kat ti kababalin. Ti ugali. Wow! Naamatam? Jak naawatan. Iso apumanaw ka ni ti sangok Benedict. Talaga di nakipangag? Saan? Unay daytan kaka. Apay day diya tao tas an asimang pati tinagpatnag. Mga tamot din dito balay. Pudnaw ti ko na ni tatang mulilya. Asino kumangay ti kauman na ditoy? Siyak? Damagam adita bagay. Makadlawak Kaslad dagura yu kanyak nanang, tatang. Talaga nga da. Tanakatangtangken ti ulom. Apay nanang, anya ti basol ko kada kayo? Ti kinatangken ti ulom ken riknam. Awan ding-dinggam. Jambom kat husto amin na pangedeng mau. Gaputa adda trabahom natangsit ka. Awan dinggam anasaya ta balakat. Dayta, ti atapon mi agapuna, no apaya pimanawon ti asawam. Anya? Pimanaw ti asawak? Wan, unay daytan kaka. Talaga apinaypaysunan ti pimanaw. Oray kumano nagpakada, tapnamok mo ter aramidag. Di mong tumatla ipangag. Anya tiganas na ngay ngagpakada. Nakaturturay ka. Kaslasan mong asawa. Abusado ka. Awanan ti asawa man nakasingsingpad. Ken responsible nga asawa. Manmanaw ti kasta nga asawa.
ngam inabusom ti kinaimbag na. Sapay kurang ti pagbayad ko kadagiti alahas ko. Ay, awan may bagak, itinayta. Oray siyak, awan ti may bagak. Tano, agisingasingak ngamen. Mga numakangugak itinasakit asao. Iso makaamukan Unay daytan. Lakay, nagbalmalambat. Asaan asimrek ni Lilia iti trabaho na? Uli nga raw. Tinakman ka sa Rita? Ay, saanan bakit? Ang mga numakaisawang iti maday kat pagapaan yu pa'y. Daytan tumo nga mintimadikan ko na ta umapa. Bayan talata nga isaw tayo umasidag ka na ta. Saan mo nga roda rimrimor iti silid da? Kaawatan nagmalmalam asaan anangan. May kaawa siguro iti kaawanan ni Benedict nga asawa na. Nakaamiris ka nga tano saan jak lamon. Daytan ka. Anya ngay, anak ko. Na-stress kan, iti kapapanunot kin ni Benedict nga asawam. Na-stress ka pa yan, iti kapapanunot, iti dakkel nga utang mo. Gapo ka dagiti alahas mo ngagkakangina. Na-stress ka iti biyag mo. Gapo iti saan nga umno a desisyon mo iti biyag. Ita agsakit kan. Ipanda ka iti ospital ta nakabarbara ka. Tatang, tadyak kayan ti bagik. Ayaban nyo ti asawak, tatang. Nanang, pangaasiyo. Tamang ano diyakon malasatan da ito'y. Diyak kabaulanan, nanang, tatang. Kilararamidam tumot na may. Ayun na yan na ya. Awan tumot timpampangag mo kada kami. Nanang, tatang, huston. Nakaamiris akon. Basol ko ti amin. Tulungan dak ko ma. Ayaban nyo ti asawa. Sakbay nga ipulang ko ti biyag ko. Di ka nga rod agsao iti kasta Anak, di ka agsao iti kasta. Ta amin na tao kat agbidot. Amin na tao kat agbabawe. Kanagimbag ka. Dayta ti panunutam. Agkararag ka, ta ikararagan na kamay. Sige bakit, bantayam tayo nakisagana ti tricycle. Ipantan iti ospital, unay daytan ka. Saan nakadakas nga asawa niya? Isong imayak lata diti ospital nga yan mo. Agyaman nak Benedict. Pakawanan nak. Pagbabawyak ti amin ang nagbidot Wala. I-relax mo nga rodan ti panunot mo. Ta makapadakas ti nalabas sa panagpanunot. Nang runa ket nakapsot ka pa. Ti pagyamana ket nakaamiris kan. Sapay kumaat awanan rumuswa adita pag kinaawatan. Ikarik. Awan tun apulos. Ipangag kunto amin ngay bagam. Kan amin ngay bagad atatang kenanang talaga nga ikarik. Pagyaman nakliya bakit? Unay daytan kaka. Papayanas ka na mapasamak ti didigra sakbay ang makaamiris ti tao. Unay daytan. Wala, mga barwanan kayo, Lilia Benedict. Ket maapresyar ti kinaimbag mong asawa pagayam a Benedict. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan a napauluan. Agkoranto ngakman might. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.